ho marangrang rangaka kopana fela o tla mphumana. Dumela momamedi ka re marangrang a lokile a re utlwela bohloko ka jeno rona le wena re tle re kopane. Dumela ke phamisa matsoho a ka ke re kgotso. Sontaheng se phodi-phodileng. Dumela. Sontaheng sena ke kopa re tsamaye le wena re nke leeto le wena. Ho wena ya hlokahalletsweng ke mme, ho wena ya hlokahalletsweng ke ntate, ho wena ya hlokahalletsweng ke ngwanabo. Phephi, phephi, phephi ho tla loka. O mme ke ntho e kgolo bophelong ba motho. Ntate ke ntho e kgolo bophelong ba motho. E re mme a phumule ka kgotso. Ho ka ba jwang o seng hona? Ha motswadi wa hao ya seng a phomotse, ya seng a ile hae ho ntate. Ke tle ke mmapalle pina yena. Ke a kgola o tla ntumella hore ke re ta. O sa buile mmawa re ke a lehodimong tsohle tsa ka di se di lokile ngwana. Ho nna bodutu ha bo sa leyo, bodutu bo fedile. Ke se ke potlaketse lehodimo le kgutsitseng. Ke potlaketse lehodimo le senang lerata. Ke potlaketse lehodimo le senang modumo o nkutlwisang bohloko. Ke se ke ile. Hobane lehodimong ha ke no phoqeha. Ha ona ntho e tla mphoqa lehodimong. Ha ona ntho e tla nkutlwisa bohloko lehodimong. Ha ona ntho e tla ntlhaba pelo lehodimong. Mona ko hopoditse ntatemolo wa hao. Ko hopoditse nkgono wa hao. Ko hopoditse mmangwane wa hao. Makgulong a matala. Dumela kgotso. Ke a o bona wena ngwana mme ha o kena. Florina le wena ko bone. Tselenga le wena ke na le wena. Kuki ke a o bona. Pabzi ke a o bona. Pule hle kgotso. Thabati Martina Lawrence ko shebile. Thato yone ke na le wena. E le 13 hantle o di mahlo metsotsoa. Ka morao ho ra borobo lenaneo le matla, lenaneo le buang nnete, lenaneo le re ka matsatsi a manga le fihle pelong ya hao. Empa taba tsena ke taba tsa lehodimo. Re ke ra thola ditaba tse tswang lehodimong le moruti maine jwalo ka ha modimo a itse. Ke le adima seyalemoya, ke le adima makrofono. Ho tloha mono ke le hlononofatsa ka motho ya tlang ho mamela. Jo modimo ke a motshaba. Jo modimo ke a motshaba. He modimo ke a motshaba. Modimo ke a motshaba. Mo mamedi modimo o sebetsa ka nako. Ngwana motho o la utlwiswa bohloko. Ha thwe ho yena o mpa o le motho ya amohelang baeti fela. Receptionist. Bona modimo o araba jwang. Bona wena kgaitsedi ya ka mono mo leng teng. Bona modimo ha o arabela. O re bile o badile le ho feta. Mosebetsi ono o ile wa o etsetsa kopo. Ha modimo o jwang. Modimo mpa o jwang. Jehova o jwang. O jwang modimo. Wa tseba hore modimo o emela hore motho a bue. Motho a qete ka wena. A bue ntho tse wa di ratang ka wena. Wena o thole fela. Nke taba tsena tsa o di nne. Modimo o sebetsa ka nako. Mme nako ya hae ha e fihlile. E ba nako e nngwe e mmakatsang.
kgaitsedi yaka Neo hello Neo a dumela Neo bona modimo ntho a etsang hona jwale o teka tafole pontsheng ya dira o teka tafole pontsheng ya dira a iteke modimo tafole sera se thabile se tlola sera se thabile ibile se modimo a iteke tafole pontsheng ya dira ba re motho ena o badile le ho feta mosebetsi ona a neng a o etseditse kopo teka tafole pontsheng ya dira tsa hao modimo o sebetsa ka nako ha o file modimo ntho o mo neile yona o e beile ho yena sutha o tla o sebeletsa yona ka nako ya hae o tla o araba ka nako ya hae o ske wa tshwana le ngwanenwa wa moshemane o ske wa tshwana le Danny Boy ye reng ha qeta o ne a ntata e koloi robeile ye wane nga bapala ka yona ka ntle strating o ye mapelanta are ilukise ntate nna ke lo bapala ilukise a eme pelanta tai a etse ntata e le rata a mo etsetse le rata a bue ntho di hana o fela alle a itabanye fatse ntata e hare a ba qetela entse diphoso o ske wa ba jwalo ho modimo monne bona bothata bona mo fe mahlomola a hao mo fe meleko e o lekang monne o tlo bone ha o sebeletsa ka nako mme ka nako ya hae a arabe modimo o shapela sera a thotse mme o se shapa ka nako o shapela sera hore se dule mona mang le mang a se bone mang le mang a se tsebe modimo o etsa jwalo modimo o teka tafole le hwatati man mo sena motho ya nanang hore modimo wa ka o tekela tafole mo modimo o tekela tafole thotenga mo motho a sa nahaneng hore thota ina le metsi re ha teka tafole eno o fumane metsi a tletse tafole a phodileng a monate a teka tafole man a teka tafole modimo pontsheng ya dira e tshojolo bebele mme modimo ha qeta ho etsa mosebetsi wa hae ya neng a bua dintho di hana o fela o tla kopa tshwarelo o tla kopa tshwarelo mme o tla kopa tshwarelo pontsheng ya mang le mang o tla kopa tshwarelo pontsheng ya lefatshe o tla kopa tshwarelo ditsebeng tsa mang le mang taba ya hae tla utlwala dia le moyeng taba ya hae tla hlahella mane diponing tsena tseo re di shebellang re le hole taba ya hae e tla be hlahella o di Habakuke e be hlahellwe le mane mo ho ngolwang teng mahlaseding ha nako ntse tsohle bophelong mohau e ka ba masediso a maholo ho wena ha wa lokela ho tobana le mathata a ditjhelete bakeng sa ho lahlelwa ke mong ka wena o le mong kgodiseha diplane tsa lepato tsa clientele di lefa kontane ho reng tse 24 o ka sireletsa maloko a 13 planning e le nngwe o kenyeletsa le bana ba bararo ka clientele ha o reke plan fela o fumana pulo moyeng o tla fumana airtime ya 200 rand ha o kena claim diplane di fana ka double accident cover mme e kenyeletsa tjhelete ya dipalangwang dijo le ya tulo ya lejwe
Inkela jeno ho bobebe ha o hlahlobo tsa bophelo ha ho tlatswe diforomo. SMS lesedi ho 34774 ho 34774. Clientele Life ke moabi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance ya bophelo. Ho na le dipehelo online le dipehelo tse tlwaelehileng. Ebe o na le tsitsipano ho ka isa mathateng a bophelo bo botle a jwalo ka ho hloleha motabong, high blood, lefu la tswekere, arthritis, esita le feberu le mokgohlane. Fumana lerumo, sehlwekisi se matla sa madi, sentlafatsi sa masole a mmele le se kokobetsa tsitsipano. Le thato ke banna le basadi ho tloha ka 2006. Lerumo le fumana discount clicks le di-chemising naha ka bophara. Lerumo, feel the healing power. Dumela ngwaneso. Modimo a bapallwe. Modimo ha o bapallwe. Oh! Modimo ha o bapallwe. Na modimo ke a motshaba modimo ke a motshaba wa tswa modimo ka mo wa sebetsang ka teng nako ya hae ke nako e mmakatsang. Modimo o emela hore batho ba bue ba be ba qete. Modimo o emela hore batho ba be ba nke diqeto tseo leng tsa bona. Modimo o emela hore modimo o jwang. Modimo ha ke kgone ho utlwisisa. Jehova ha ke kgone ho utlwisisa. Modimo ko tla ko theowe Jehova ko bone hle. A ko theowe ntate ko tshware ka matsoho. A ko theowe hle ntate. Ke khore ke phopholetse le mmilona wa hao o modimo jwang. Ho bue ha bua le ka sekgowa ha bewa mantswe ya boima ha bua khore mehala ya matha hohle batho ba letsetsana mehala batho ba ngola ha ba kukeng tsa bona ba ngola ntwe ba ngolang ba re bona ba re ke re lahla ra bona bona modimo ha araba modimo o araba hore motho a kope tshwarelo a re hoja ke ile ka tseba a re ke kopa tshwarelo bona modimo jwang mo mamedi modimo o sebetsa ka nako ya hae modimo ha batlo ha o qeta o mo fataba qeta o mo fanto o no yeme pele hae mona o tshwane le teni boya tshwane le nala o qeta o mo lukisetsa koloi o qeta o ilukisa o ntse o lukisa mona o yeme mona walla o itabanya fatshe o ya kwana le kwana tlisa koloi eno nna ke lo bapala o qetele so o entse diphoso o sa ilukisa hantle ha ho etswe jwalo ho modimo ha o itabanye fatshe o yetseng ha o qeta o beha dintho tse lekang pelo ya hao ntho tse etsang hore pelo ya hao e dule e hlomohile wa moneha mme ka nako ya hae tla di sebetsa. Modimo o shapela sera hore sera se utlwe ka hloho ya kopana o shapela sera hore sera se ke sa tseba hore na se etsa jwang o shapela sera hore sera ha se dutse se le seng se patale gore ha se dutse se le seng se patale ka o nahana gore ka tla ka etsa taba banna wa tswa ke ne ke nahana hore modimo o shapela sera hore se dule se le seng se toute se ke sa robala le bosiu.
metsotso e 25 hantle ka morao hora ya borobong mametse lenaneo la makgulong a matala ha o le ka koloing o ya mosebetsing hona jwale o palame koloi ya baeti tsamaya hantle mokganni wa ka ke a o kopa hle hlompha melao ya tsela ha o le ka loring ho ina le moo yang teng ngwaneso theola lebelo ha e tjhate o tla fihla moo yang Jetsa motswalle wa hao hona jwale mmolelle hle hore makgulong a matala a tuka makgulong a matala ke mollo fela o makgulong a matala ke mollo fela ke mashala fela Ke a bona wena nonhlanhla o ngolletse ka jeno nanong la makgulong a matala mamahadi le wena o kene le nanong la makgulong a matala modimo o tla araba ka tsatsi le leng modimo o a o bona modimo o shebile hona jwale o a bona hore o bodutung o a bona hore mahlomoleng o a bona hore hona le motho ya o setse morao modimo o a bona hore hona le motho ya o setse morao a o tsebe hore na motho na o batlang a o tsebe na motho na o tsekisang a khore motho na o mojelletseng ha ona ntho o mojelletseng yona empa yena motho yena salane le wena morao o tsekisa khore ntho o sa itsebeng o hloile ha tsebe hore o hloyetseng ha o batle o tla o arabela modimo tsatsi leng modimo o tla o arabela le ya tla letsatsi le wa tlang o araba ka lona ho ba bang o sa arabile ho ba bang o sa arabile hobane nako ya hae e tsejwa ke yena mme nako ya hae ha e fihlile o beha lefelleng o beha hole le hwatate hore mang le mang a bone ha o sebeletsa hore mang le mang a bone ha theka tafole pontsheng ya dira aiteke o bone Jesu a pota tafolena o bone Jesu le mangelo ibo khabariele ba pota tafolena ya ba ipote tafole e re ha o rudutsi utlwe mangelo ya o binela sefela se reng Oh, dula le rona morena. Jesus.
Jesus. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Le hloka le rekola ha morena re a le rona le ntho e wileng le shano o ngotseng fonong ya hao iphumule hona jwale iphumule hona jwale ha le rona le shano le o le ngotseng fonong ya hao o le ngotse ka motho o le ngotse ka sebupua sena se bupilweng ka setshwantsho sa modimo phumula ntho eo hona jwale le hodimo le re ko bolelle iphumule hona jwale ha ile re le statuseng sa hao ngotse ntho yeo e seng yona o batla fela hore batho ba utlwele bohloko o batla fela hore batho ha ile re o ngotse ntho jwale e tlose hona jwale le hodimo le re ko bolelle e tlose hona jwale ke a bona palesa mama tumi o dutse le nna ke a bona hlongwane bongane le wena o tinkwana o tlale monna ke o shebile lazy malizi o dutse le nna lenanong la makgulong a matala mantsho le wena ke a bona dena le wena o na le nna ka jeno bongane ha re tsamaye le wena leetong lena la bophelo ha re palame le wena Thabane ha re palame le wena Paulina ha re tsamaye le wena Nthabihle makgulong a matala o ngwana keno banna puleng ke a bona modiei le wena ko shebile Jerry ha re tsamaye moruti maine metsotso ke 25 pele ho hora ya 10 le hodimo le a tseba ebile le a bona hore hantle ke nako mang nako ena yeo ke buang le wena ka yona ke nako yeo ke reng ho wena itlhophe mme o itukise hona le taba e nngwe pele ke kena tabeng tsa letsatsi lena moruti maine mmoho le wena mommamedi e kgathatsa moya wa ka haholo tsatsi le leng re tla kena ho yona ka ho teba ho ipolaya ha batjha ho ipolaya ha bana ba rona ba sa le banyane ho ipolaya ha bana ba rona thota sanamile ho ipolaya hona re tlameha ho sheba tjhaba se setle tjhaba se setso hore ngwana ba fihle qetong ya hore a re ke a ipolaya ke a tsamaya ho etsahala eng
ho tloa ho etsaetse eng tsatsi le leng re tla bua ka yona taba ena ka ho teba ho motswadi eo ngwana hae a ipolaileng a skisi ha lekgolo a skisi ha sekete o tloa Motse Kapa wa fihla Natala le metseng e menyane o tla utlwa ho thwe ntate o ipolaile la utlwa ho thwe mora o ipolaile le ha o ka ba thata jwang le ha o ka ba o putswa le ha o ka ba boima jwang ke a o kopa wena ya mametseng hona jwale kelello ya ho ipolaya e ske ya fihla kelello ya ho ipolaya e ske ya fihla pelong moyeng maikutlong a hao le mahlong a hao o ske wa e bona ntho eo hona jwale jwalo ka ke bua le wena ha ile hore e teng ntho e jwalo e tlose ha e fele hona jwale Modimo wa o rata metsotso e mashome a mabedi le metso e mmedi pele ho hora ya leshome ngwana ka tsatsi le leng ke tla qoqa pale ya ka tsatsi le leng ke tla o fa pale mokokotlona o mehwabadi ke a o kopa hona jwale ke a o kopa ke le Thuso Motaung ko etela ka seyalemoya sena sa Lesedi FM ke a bona gabele sebilwane Mofokeng le wena ntse ke se ngatladi ya Michael ke na le wena se Jabaledi Khotso Popi wena Nthuto ke no makgulong a matala wena Ntswaki le wena ko shebile Teresa o kene magulong ni ba makoloi musi o bona ka pela hao ha se musi fela ke le bota le titianeng le ka thibelang pono ya hao ka botlalo mme la beha bophelo ba hao kotsing o seke wa kganna o kena mosing o tswang molong wa hlaha o tshelang mmila o moholo ka baka la pono e fokolang o ka hloleha ho bona makoloi a emeng ho fihlela e se e le morao haholo emisa koloi ya hao ka polokeho kgantsha mabone a temoso mme o eme ho fihlela ho bolokehile ho tswela pele ka leeto la hao qeto e nepahetseng e ka pholosa maphelo a mangata ho kenyeletswa le ba hao bona mme o bonahale mariheng ana molaetsa ona o tlisetswa ke lefapha la naha la dipalangwang re le tsebisa ka 10-piece bucket ya KFC e sokang e bonwa Kentucky Tuesday ena Stop. fumana maqa a 10 a kgoho ka 129 card Stop it. mme o boloke 44 randa o ka boela wa fumana mmele o mong hape ka tjhelete eno Stop it, I like it. wa e thabela tjhe o e rata ka la bobedi lena fela KFC fela ho na le melawana le dipehelo ngwaneso E ba monana hore Ngwana ke mme. wa kgona le ngwana mme e dumela ke magulong a matala ho Lesedi FM ho Lesedi FM oh Modimo motle ebile wa o rata
ke na le wena yeah. Metsotsong e 17 pele hora ya 10 nako yona ke tla o fa yona ro tsebe hore na hona jwale ke nako mang phomotse hona jwale ha o ka tlung o phomotse kae mo phomotse le hoteleng ke fitlile le dikaracheng ke teng khotso dumela ke teng le hohle le mo hlatsuwa makolo ke a dumedisa Sontaine sena le nanong la makgulong a matala a go kope modimo o thuse re pelo ya hao e thabe a go tlose modimo hore a ntshe library ena e ka pelong ya hao ya ntho tsa khale tse bohloko tse o kgathatsa tse o sitisang a go khale library ena e ka pelong ya hao hona jwale khale pokeletso ena ya dintho tse etsang hore se ke wa tswela pele a go khale pokeletso kala moruti maine le wena mommamedi o seng hona ke bua ka kopano ke ntho e kgolo kopano ke ntho ya bohlokwa ha ba bua ka yona ka mane ka bo Morocco ba re kopano ke moruo ebile ke monono ba re kopano ke moruo ebile ke monono ka ba ka opola sefela o na le sefela se buang ka monono bare ke moruo ebile ke monono ke ka Morocco a tha o tloa ka mono lo kena ka Doha ha ba bua ka kopano o fitla ka mona ka Doha bare kopano ke sediba ho bona kopano ke sediba lo tla motseng wa monga o le ntweng hona jwale Lebanone difateng tse ntle tsa Kedare ba re kopano ha ba bua ka kopano ba re kopano a se ha bo le rwele se mo o tlameileng hore o fumane le rwele teng ba re a se ha bo le rwele kopano
leshome le metso e mene metsotso pele ho hora ya leshome. Ke tla nne ko fe dibaka tsena. Empa ke se ke o file dibaka ho tloha ka mane ka bo Morocco. Ka kena ka bo Doha ka ba ka fihla Lebanon. Ntumelle hape. Ntumelle ke hlae ka Damaseka. Ako ntumelle ke hlae ka Damaseka ha ba bua ka kopano. Ke e tshwara moo ke tla o fa yona metsotsong e 30 ka mora hora ya leshome. Hore Damaseka ba reng ka kopano. Ke bua ka kopano ka jeno. Kopano. Moo batho ba kopanang teng. Mme potso ya ka e tlang ho wena hona jwale o seng hona. O kopanong e jwang? Kopano ya hao ke e jwang? O kopane le bo mang kopanong eo? Mme moo le kopaneng teng le kopane ka eng? Le kopane ka eng? Ke eng se le kopantseng? Le kopane ka eng? Ke eng ntho e le kopantseng? Ya Damaseka ke tla o fa yona metsotsong e 30 ka mora hora ya leshome. Le kopane ka eng? Ke eng ntho e le kopantseng? Ke potso ya kopano ya lona. Le kopane ka eng? Ke eng ntho e le kopantseng? Ke eng? Utlwa e mane e re le kopane ka eng? Ha e qetile mona re ke eng? Ha e theoha hape re hobaneng le kopane? Hobaneng le kopane hona jwale? Bosiu bo fitileng le ne le kopane. Bekeng e shweleng le ne le kopane. Le ne le kopantswe ke eng? Le ne le kopantswe ke eng? Haile ka Damaseka ke tla o fa rona ba re kopano ke eng? Ya hao kopano ke eng? Ke kopano e jwang? Ke kopano e batlang eng? Le kopangwa ke eng? Ntho e etsang hore le tle tjena, kopane tjena le kopangwa ke eng? Ke a botsa. Ke tlo bapalla pina e reng ya nami e Shilo. Ke tlo bolella hore na hantle ho etsahala eng. Shilo mono ba re kopano ke eng.
Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Amen and amen, amen. Jesus. Whoa. What? What? Jesus. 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 Jesu re a leboha. Re a leboha. Shilo ba reng ha ba bua ka kopano. Leona dula o mametse ke tlo fa yona. Moruti maine banna ba ne ba kopane. Me ba kopane le mantsibu ya ka bohora ya borobedi. Banna bana ba ne ba kopane. Mo ba ne ba kopane teng. Na ke banna ba kereke ba ba kopaneng. Na ke banna ba leng politiking na bana ba kopaneng. Na ke batho ba tshwereng kopano ba strata se le seng na batho bana ba kopaneng ba tshwereng kopano. Na ke batho ba motse o le monna.
na batho bana ba tshwereng kopano ba tswa dibakeng tse fapaneng ba tla mona ba tlo kopana na ba kopangwa ke eng na batho bana ba kopaneng mona ba ile ba etsa memo na ya hore ba tle ba kopane na lengolo la memo le ile la tswa na hore batho bana ba tle ba kopane ke ha ba kopane jwale re kopanong ya batho bao o ka ba bitsang ka mo o ka ba bitsang ka teng hore na ibe mono ba kopane ka kereke na ibe mono ba kopane ke sekolo na ibe mono ba kopane ke politiki na ibe mono ba kopane ke setšhaba na mono kore ka mo kopano fela ke bana ba kopane morena Jesu bua le nna hle bua le nna maine nthuse ba kopane itse ba kopane nako ba buang ya ba e mong o sare e mong hona mo kopano nyewe hona kopano eno mo ba kopaneng teng hona mono mo ba kopaneng mono ya ba e mong mono hona ka ra kopano ena o sa bua ntho engwe banna ho kopano mono ho kopano ke kopano e kgolo ho kopano o tla motho ha sa le ka kopano nyeno mono o tla ena o sa re ha le ka ra kopano monelwa ka re kopano mo dutsilena sa phamar yai nna ke patli ke monyona mpe motho re tamaile gore jwang kapa jwang banna re qete tamaile o rwala suit martata ba kopane banna ba kopane o kopane qete kono mothono hey kana kwen ba se ba kana ko ba ntse ba bua hona le ntate ya neng a le teng hara bona mo hona le monna ya neng a dutse le bona me monne na o ile a tswa hanyane fela a khutla kore ha tswa khutla ka ba mela le yena jwale ho kopa e mong wa bona o qala mmona eno o qala mmona eno o qala ha ona khara kopano mo batho bana ba neng ba kopane eno a bua tsama a tsokotsa dipilole le batho bana hore ho senya ya ba monna no wa yema o re mo mamedi motle butlehanyana mo mamedi butlehanyana ke shongwe nkophuka ya ba ntate ena o ba bapalla pina ena a re ho bona banna le ampona nna mohlomong ba bang ba lona ha ba ntsebe mohlomong ba bang ba lona ba qala ho mpona ka jeno ha ke motho ya tsamanga kopanong tse ka reng tsena a re nna ha ke motho wa kopano tse ka reng tsena nna ha ke motho wa kopano tsena e reng ke le bolelle nna hore modimo bile jwang ho nna pele jwale helang bathong jwale he bana motho ona o etsang jwale ha e ka o tla qhala a re nna ha ke motho wa kopano tsena ba re ke a hana ke a latola ke motho ya tsamang kopano tsena mo ho rerwang hloho tsa batho mo ho rerwang ka mabitso a batho mo ho rerwang ka maine mo ho rerwang ka mofukeng mo ho rerwang ka mosia mo ho rerwang ka mokwena mo ho rerwang ka Dlamini mo a ke motho wa kopano tsena marai a ba bapala pina a re ke kopa le mamele leeto la ka hore modimo o entseng ha le qeta ho mamela mona ha le qeta ho mamela leeto lena la ka le tla tseba hore ha le kopana tshwantse le kopane ka eng ere ha ke phahama mona mo ya ditaba e leng kopano mo ke la ka tsang hore angamboni nna le momamedi re ke re shebe taba ena ya kopano ka leihlo le batane a kametse haholo jwale ntate Motau o bala dinaha tse fapaneng hore na eba ba bona kopano e le jwang. Oh yes, hallelujah.
Whoa. Ntho e bang mohlomong ha o e utlwisisi kapa ha o e bone hantle kopano e ka thusa momamedi ke re shebe ka mona ka hloohong re tla boela re shebe ka mohatleng hape jana ntate Motaung ka ntle ho kopano re a fokola le mong ka ntle ho kopano Hey, man. Hey. ntho tseo sa di hlokomeleng Hey. me ntate Motaung re tlo nka leeto ke shebile nako ya rona momamedi a ke re shebe kopano e ntle na e jwang a ke re shebe kopano ntate Motaung ke a tseba hore ke moruti wa Mosotho sebohodi sa Mosotho se tsebang hore marematlou a ntseng se tsebang hore ntjapedi ha e hlole ke sebata ntate Motaung ke a tseba hore kopano e na le matla Kakata. ke leeto ha re nka leeto Jesus. ntate Motaung ke kopa re ke re dule dipesalemeng fela Hallelujah. re shebile kopano a ko ye leqhepeng la 522 re nka pesalemena ditemana tsa yona kaofela e na le temana tse tharo fela Pesaleme 133 Momamedi. Pesalema 133. Ho roriswa lerato la boina. Bonang ho monate hakakang. Ha baina ba phela ha mmoho ba ntse ba le bang. Bonang. Hallelujah. hape ho monate hakakang. a ke re emisetsa o tse pedi jwale kopano Hey. ye leng yona ha ngola mo pesaleme hore bona kopano e jwang hore ntle Kakata. hape kopano e monate ntate Motaung ha re ntle o bolela hore e nepahetse e hlwekile hore kopano ile na le matla ho yona e ntle kopano Hey! a qetile hore kopano e monate o bolela ha re e monate e na le thabo e na le nyakallo e na le phuthuloho e na le boiketlo mona re bua ka matla a kopano Hey! ore kopano e ntle ha re le mmoho ore e ntle ntate Motaung ho hotle ore ho monate a re kopane ore ha re ya kopana fela Oh! re kopane re phela mmoho ke re ke re eme temaneng ya pele bona matla a kopano ao re itima Kakata. bona matla a kopano ao re a potolohana bona matla a kopano ao re sa tsebeng mopesaleme ore jwale kopano e ntle ha e mpe kopano e hlile mosebetsi wa yona ko etsa re atamelane kopano e monate hobane ha e mong a lla kopano ya mo tshedisa ha e mong a fokola kopano ya mo matlafatsa ha e mong a utlwa le nosi kopano e re hela re mahata mmoho re sama momamedi ke matla a kopano e monate Moramaina e tshwara hanyane re nke mabenkele. ba monana hore o keke wa kgona ho lefella leqwetha nana hape Clientele Legal e entse tshebeletso tsa molao tse theko e tlase diplane tsa rona di kenyeletsa cover ya hao molekane bana le ba leloko diplane di cover ditaba tsa setjhaba bohlokotsebe le tsa mosebetsing e ka ba di-protection order tlhekefetso ya bong Ngwaneso kgotso. Makgulong a matala. Sonta bekeng o le sedi efe. Kopano. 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 Pesalema 133. Pesalema 133. Kopano.
le kopanetse eng le kopangwa ke eng oh le kopanetseng e ka ba industry ya ditekesi mo banna ba tshwarang kopano mo banna ba dulang ba tshwere kopano e ka ba kopano masipaleng e ka ba kopano provinceng e ka ba kopano hodimo kwana mo re reng ke national le kopanetse eng ntate Maine a re tswele pele ka Besalemena Besalema 133 o pepesa matla kopano. Oh yes sir. Ke ba isele ke ha ba ina ba phela ha mmoho ba ntse ba le ba gore re phedisana hantle kakata kopano ena e jere bophelo kopano ena e bua ditlhono lo fa e bile ba e bua mantswe ana e reng tate motao go monate ha ba ena ba le mmoho se ba phela hantle ke matla a kopano mosebetsi wa kopano ke hore ha re eme mmoho hantle ho na le bophelo bo ha dintho di etsala tjena kopano ntate motao le tshwanetse be le tlhono lo fa lo mohlomong e santshane le o seng haholo hore nka ya mona o fitlhela ke ya ditemaneng tse ka tlase ya o nna le momamedi re tshwanetse mo sheba tore kopano e ntle kakata kopano e monate temana ya bobedi ya moruti wa ka ho jwalo ka oli e hlokwang e tshelwang hlohong e itsetsang ditedung tsa Arone e hitsetsang ho isa le mosong wa seaparo sa hae temana bobedi re ntate motao kopano ena e jwalo ka oli kaka Maine tsa mahle mona kakata oli e hlokwang o itse na engwe ba re kopano ke mo bua hle monna jwale oli ntate motao e lekanya e lekanya boteng ba matla modimo empa hape botoloki bo bombolo oli e lekanya moruo ha kopano e sena moruo ha kopano e sena matlafalo ha kopano e sena ho ntshetsa batho pele ha kopano e sena matlafatso ha kopano e sena ntjhafalo kopano ha e sena oli o ska ba wa karolo ya kopano ye mongodi ntate motao di Besalemeng tsena hore ho jwalo ka oli e hlokwang oli ena e hlokwang ore e tshelwa hloohong ntate motao wa e hopola sheba oli ena na e ya kae kopano e jwalo ka oli e hlokwang e tshelwang hloohong jwale ke a hopola Dafita ore ntate motao ha se mona fela empa le Besalemeng ya 20 a nang le metso e meraro temaneng ya 5 wa hopola o itse o teka tafole pontsheng o teka pelaka pontsheng ya diratsaka ha ke ya o tlotsitse khoya kaka o tsama Maine ban ntate motao jwale a ke re ise nakong ya boholoholo tsamaya hle monna nakong ya boholoholo Majuda ba ne ba na le tlwaelo ya hore moeti ya bohlokwa ke bolela mohlomphehi ha etetse lapeng la hao o no dula hantle o lokisa ditulo o mo beha matshwanetseng a dule teng empa pontsho ya kananelo le hore ke mohlomphehi o no tshwanetse o nke oli o e tshele hodima hlooho ya hae eo e ne le sesupo se felletseng sa hore ya mengweng ke mohlomphehi jwale bona kopano na e jwala ha ngoba Besalemeng ya 30 ore jana kopano e sannetse o etse mohlomphehi kopano e ska ya o fetola la ditsebo mmaditsebo kopano e tshwanetse yo phahamise kopano e ska etsa hore o rere kopano mosebetsi wa yona ke ona ntate motao ha o tswa hlooho ya hao e na le oli ke re ha hlooho e na le oli jana o tsebe o mohlomphehi ba wa tswa mo ntate motao kopanong eo o sena
Ah. mongodi ha ngola hore Woo! o jalo ka o Hallelujah. o jalo ka o Hallelujah. excellent da be down ke a tseba hore re eme pesane neng ya 132 Amen. empani kutla hona le ntse sutumetsa Ke njwale. ya sutumetsa mona more petalo amahanya ni pesane me ya mashume mabedi na le metsonera Maine. mo da fitare o tlotsitse so ya kaka o Hallelujah. mosomo mo hloka o koya ho yona re tere eme temaneng eno ya bohlane padi khona rona le kutsimona oli e hlalosa botemba moya o halalela oli ntate motonka bo yona ba yona e hlalosa le tsoho la modimo Psalm 23 verse 5 here 23 verse 5 ke ho yona ntate moruti Maine o teka tafole pelaka pontsheng ya diratsaka o tlotsitse hlo ya ka o le mohope wa ka wa kgaphatseha ntate motaung ha ke etimaneng ya bone le hanka tsamaya khohlong ya moriti wa lefu Maine temaneng ya bone hai ala ore le hanka tsamaya khohlong ya moriti wa lefu Maine Dana kuutlwa ro khohlo empa temana ya bohlalo e fetola dintho ya di fetola man nako ya wantsa le khohlo ya ontsa a mema diratsa hae ho ntshwa mangolo tlohong moketi ai kaofela ha bona ba tseba maemo wa hae ke kopanda te motaunte ke mpekele ke ho etsa mohlomong taba ya tabane yena re etsa le wena sealemoyeng momamedi ke kopa o shebe ntate motaunke yena o kara kgohle moruti Maine ke yena o kara kgohle modimo ntsa a mema batho ha ba meme le kgohlo o ba memela ka hodima kgohlo empa bona ba tseba kgohlo ya ho tlotlwano Maine ntate motaung nako ena e le nkara khohlo ke nako ya modimo a ntseng a sebetsa ka yona taba ya rona e dutse oling ho bolela ntate motaung temaneng ya bone ke khohlo empa temaneng ya bohlano dintho di a fetoha hobane ha re nyoloha kara khohlo o tekwa tafole ha o tekwa tafole batho ba mengwe ba ntse ba le teng batho ba ne ba itse ba ntse ba le teng empa oli ha e ho bona e tla o dafile bua Maine Bane tafoleng jwalo sesupo sa hore hopola sesupo sa hore mohlomphehi ke ha oli ka tsela hodima hlooho ya hao ka ntate motaung modimo ha re etsa hantle hore dikopano tsa rona di be le ntate motaung di-ideas dikopano tsa rona ke di bue ka tswelopele a temana yena mona ere bua Maine o jwalo ka o Ujaboka o excellent so amen ha felle so e qhitsetsa ditedu ntate motang ha felle fela ditedu ya theowa ya o ya fihla mosehong kapa mophetong wa seapa e tshwara hona temoreng ke mabenkela hona mo fela re le tsebisa ka 10-piece bucket ya KFC e so ka ngibona Kentucky Tuesday ena stop fumana maka a 10 a go ka 129 card stop mme o boloke 44 randa o ka boela wa fumana mile o mong hape ka tšhelete eno stop like it wa ithabela che o irata kana bobedi lena fela KFC fela hona le melawana le dipehelo nako ntsa katlehelo bophelong mohau e ka ba masediso a maholo ho wena ha wa lokela ho tobana le mathata a ditjhelete bakeng sa ho lahlelwa ke mong ka wena o le mong kgodiseha diplane tsa lepato tsa clientele di le kontane hore ngwaneso ka clientele hore ke plane fela o fumana phomolo moyeng o tla fumana underground ha o ke a inkopana
Diplane di fana ka double accident cover. Letsang kopano. Tsa tšhelete ya dipalangwang, dijo le ya tulo ya lejo. Letsa. Nke ka jeno ho bobebe ha o hlahloba tsa bophelo ha ho tlatswe diforomo. SMS lesedi ho 34774 ho 34774. Clientele ya ke mo ba ditshebeletso tsa ditšhelete. Letsa. Insurance ya bophelo. Hana di dipehelo online le tefello tse tsohle. Letsang kopanong e. Ntate Moruti Maine hanyane fela mofokeng wa ka ngwana Chifi ngwana mofu ke kopa ho khutlela pineng ke kore ke kopa ho bapala pina ena monnenwa jolo ka ntse o bua Ntate Moruti Maine o ra ke le emiseng a ke le emeng ka o bua dintho tse sena molemo hanyane fela a ke le mameleng hore na ho nna ha le mpona ke tsama ke se ke phamisitse maoto ke phamise difuba ke phamisitse hloho ya ka e phahame ke shebile ke manga yentse ntho hanyane moruti wa ka hanyane ka Maine o tswela pele ntate wa ka pinena ha ke tsebe ho baneng e nketsa tjena e bua kore o re ha o mpona ke se ke tsamaela hodimo o bona ke le tjena ke ka baka la kopano ya ka le modimo hobane modimo o bile motle ho nna le jwale o ntsa le motle tswela pele Moruti Maine tswela pele mofokeng tswela pele Ntate Motaung kopano ina le matla ya ha re tseba hore na matla kopano ke ya Moruti Maine pete kopano ina le matla ha re tseba hore na matla kopano ke afi ya ntse re le pesaneng ena ya lekgolo mashome a mararo ana le metse e meraro jwale kopano ei Ntate Motaung temane ntse qala ntse intle monate temane ya bobedi ya e tshwanetse be jwalo ka o ntwe o ifumana ka la kopano e ska fella ho wena ke ka ho o le ena e theohang wa fika mophetong wa seaparo ya ntho tso di nkang kopano Ntate Motaung ha di thuse bophelo ba hao ba hao ditlolo tsa hao tshwanetse e theohe jwale e fihle fatshe ka lebaka la nako ha re shebe temana ya boraro re a temaneng ya boraro mommamedi o jwalo ka phoka ya Hermone Ntate Motaung phoka e dulang dithabeng tsa Hermone hallelujah e tsejwa ka hore ke phoka e phophomang jwale a ke re shebe phoka ka leihlo le leng re ntse re ikamahantse le kopa phoka Ntate Motaung ha o e bone motshehare hallelujah phoka ha e tshwane le phuka ha e jwalo ka sefako phoka Ntate Motaung it hurts. Oh yes, sir. Suka pa misong, sense. Puka ke hona e wa. Oh yes, sir. It hurts. Oh yes, sir. Kopano e tshwanetse Ntate Motaung e bejwa. Hey! Hoba mosebetsi wa phoka ke ho otla mobu. Mosebetsi wa phoka ke ho boloka mobu ntso le lefe. E pone metsi ao ha etse lerata. Ha tshwane le pula kapa sefako phoka. E thotse bona mesebetsi ya yona. Phoka ha etse lerata o e bona fela ha o phaphara phoka. Ntate Motaung ha e be motshehare hobane ha e ba phoka. Hey! It puts jana kopana e tsebe le khona lo falo e jana kaya phoka Ntate Motaung ha o etselerata batho re bona fela di tshwadi etsahala ba di etsahala le batho di etsahala modimo kakata ketello Ntate Motaung hallelujah phoka ena ya o re buang ka yo Hai motshehare bosiu ha e etse lerata e thotse dikopano di tshwanetse di be jwalo
kopano tshwanetse di be jalo ba le phoka mosebetsi wa yona ke hore mobu o dule o le leswe ha dikopano di nontshe bophelo ba rona ha dikopano di matlafatse maphelo a malapa ha dikopano di be le tjhabelo pele empa tsena tse seng tsona hobane ha o no tshwere shongwa e kophuka Hey! Hanare, nake na le kopano le Modimo. Maine man, I call her. Nake sheba, nake dula le Modimo, re na le kopano. Dintho tse le di bonang di etsahala. Kakata. Ke ka baka la kopano ya ka le Modimo, ntate Modimo se re le pesalemeng ya pele. Ai, maine. Pesalemeng e qalang, ntate Modimo re bone kopano e ntle e monate, re bone kopano. Oh! Kopano ka boyona ba yona e jere Yes. Kara yona ho na le mafura. Ah. Ntate Modimo re bone temaneng ya boraro ha ena oli fela empa le taba tsa kopano di tshwanetse di nontshe bophelo ba hao. Ai. Jwalo ka phoka pesalemeng ya pele ntate Modimo temaneng ya pele ha e tloha se re ho le hlohonololo motho ya sa lateleng keletso ya bakgopo ya sa emeng tseleng ya baetsadibe ya sa dule mokgatlong wa basomi ntate Modimo ke a rapela kopano ya malapa e tlang ka kgweding ena ya Tshitwe ke a tseba malapa a kopana haholo moo ntate Modimo ha ekare ha o kena wa utlwa lephoka la bokgopo ha ekare ha o kena wa utlwa lephoka la ditshebo ha ekare ha o kena wa utlwa lephoka la ho ipona o bo sola temana ena ya pele pesalemeng ya pele ho le hlohonololo motho ya sa lateleng keletso tsa bakgopo Yeah. ya sa emeng tseleng ya baetsadibe Kakata. ya sa duleng mokgatlong wa basomi Bibele re eo empa ithabela molaong wa Jehova molao wa ona a nahana motshehare le bosiu ntate Modimo Jesus. ho na le diopano tseo Modimo a sa di batleng ke tse senang botle ke tse senang botle tse senang monate A di batle. ke tse senang phoka A di batle. ba di batle Wa di nyonya. o batla dikopano tse nang le kgahiso Oh yes, sir. batla dikopano tse nang le matlafatso ho tsona ntate Modimo e ka re pesalemena ya 133 ne re ka ra e tshwara ra e nka ra e sutumelletsa dipelong tsa rona ra utlwa rona ho monate hakaka ntate Modimo ha ona bohloko bo fetisang ba hore Oh yes, sir. e ba re kopane Yeah. re kopane ka bobe Yes, sir. yeo ha se kopano yo se kopano ke lekgotla le etsang momori empa kopano e na le botle ho yona kopano e monate kopano ho yona e na le kopano e na le phoka momamedi o sena ka jeno lena lekodilo lena ha le nyoloha se tselella fela kopano e na le ha e sena oli o bo sore ho le hlono ba wena buang ho le hlono lo motho ya sa lateleng keletso ya bakgopo o bo emella ka thoko ntate ka lebitso la morena o re bontshitse matla a kopano o na le dikopano tse di itsholang le ra ba karolo ya tsona ha o Modimo wa ka re tshware ntate apo re shebe ka leihlo Oh yes, sir. le rekwane ke le re buelle Come on, yes, le sir. rekona ha a le ke le re buelle Oh yes. Modimo wa ka re le ra ba karolo ya dikopa Oh yes. tse fosahetse Amen. ke hona re utlwang hore kopano ya nnete ke Hey. monate ntle kopano ya nnete e na le le phoka re busetse leratong la hao hore ha re kopana Modimo wa ka re be le dikopano tse tlisang phetoho le ntjhafalo re a rapela hona jwale ntate ha le rekole re buelle ha le re buelle ho na le tsene di tshwere bosiu ntate ha le rekole re buelle re rapela hona jwale ka lebitso la morena Jesu Kriste amen. Ntate Maine. Amen, amen, and amen, and amen. Whoa. Oh, Modimo wa ka. Jwale ke nako ya nya tshebeletso ya boseng. Ke tla le bolella hore na bo Damaseka kopano ba re ke eng. Ntate Moruti kena o re fe tshebeletso ya boseng mona. Kena Moruti, kena ntate.
Ako leboe Paulina, ke a o bona mo le wena Bobo Mohlabi ko shebile Valdeza, le wena ke a leboa Vuisile, ke a leboa Petros, ke a leboa Palesa, le bona ke leboa haholo hle, ke a leboa hle Paulina Matima, ke a leboa le wena Thatcha, ke a leboa Makai, ke a leboa hle Bongani Lebza, William Mokoto, ke a leboa Solo tanki tandi we o batho Ntabatia, ke leboa haholo Matsidiso, ke a leboa le wena Serame tanki William, ke a leboa Khotso.